Chai, my country people, any monkey wey go touch lion tail must dey ready to dig early grave o. Because Sarah dey touch lion tail o, and if the lion react, she go fit die o. She just dey go dey put am for Queen May body wotoporously. The gbas wey Queen May don receive today from back, front, center, na we dey try settle since morning o. But before I continue, if I no greet my online neighbors, wetin I gain? If you know say you dey new to this arena, welcome to the Amebo Gist TV 1, the only place wey you go dey get legit intel wey dey shigbegbe around this Naija cabal. I thank all of una for una support o, and make una continue dey like, dey follow this page for nyafu nyafu tori wey dey full ground berekete. Oh boy, before we enter this story, make una carry una chair, una joko and una popcorn, make una sit down, because I wan serve una hot cake wey I never dissolve. So now to the gist. Now, una dey see this Sarah Martins, the girl na very cunny girl o. She come go carry one kind man like that, say na lawyer. Come carry the man, come slap Queen May and her own lawyer woto woto. The matter come get how e be o, and na wetin the man talk, na wetin I wan come tell una today as e dey hot. So the man come first start by saying say he don go watch the whole video wey Sarah Martins come appear for live with Daddy Freeze. Say he don understand wetin happen. Say he wan come talk. And for my mind, I come dey say, who give this man power? Who give this man bone to chop to dey talk for women matter? Na only Igbo men fit do all this thing o. But anyway, sha, the man come talk one thing wey I like first. He say, as e first, say he first like Queen May. Say he first dey support Queen May because say he no like wetin Yul Edochie go do. But say he believe say the wetin Yul Edochie go do no make sense. Why he go dey carry a polygamous life come social media? The man come still talk say even though say wetin Yul Edochie do no good, even though say the man wan go dey follow women chon chon chon, but make the man respect the emotional psychology of him wife, because this woman dey face wetin dem dey call depression right now. The woman don try sef na. The man come talk say the letter wey Mrs. May lawyer come write on that Mrs. May behalf, say the letter na uncalled for letter, the letter no make sense. Say why the man go go dey write those kind of mumu letter? Say all those things no be things wey the man for come dey talk for social media. My people, you dey see where one lawyer go dey talk rubbish against person wey he call him colleagues because of woman? You dey see this, e fit even be say I dey suspect this lawyer and Sarah Martins, but make we no talk go there first. So my people, back again, we see wetin he come dey talk again. So the man come still say wetin Queen May come go talk about Sarah na lie. Say the thing, Sarah no do anything. Sarah just post the complete family of Yul Edochie for IG. Say everybody gats know say na the complete family of the man be this o, no be the one wey the girl, where the woman dey do so. Say na wetin Sarah Martins come just come online, come try to put. Say the woman no really do anything bad. He come talk say for the one wey Queen May come carry, come dey say the woman dey spoil her reputation, Sarah Martins dey insult her family online. Say that one no really make sense. Say she no talk anything wey dey insultive, because na even Yul Edochie carry him mouth come talk say na God call am with phone, come tell am say, "My son, yo, go this world, make you go dey marry plenty women o." How God go come call person dey tell am this kind one? Meanwhile, my people sef, Yul Edochie dey go online, go dey post the pictures of him wife differently. He go post the one wey he get with Queen May. He go post the one wey he get with Judy Austin. So Sarah Martins come say, instead of this division dey, this Yul na my friend, this guy na person wey we dey gather dey act. Say instead of this guy just dey suffer like this, make I carry all him family, make I put am for one album, make I do one enlargement for IG. This woman really think say she wise o. The man come still talk say this issue wey we dey think say e come out from Sarah Martins, no be she cause this issue of polygamy o. Say she just dey on her own come see polygamy arise. Make we no dey carry the matter dey blame her as if na she come break the marriage, na she come make say make her friend go marry the woman. But make her friend go marry the woman, but the woman come talk say she sef, she no fit see where dem dey hate her friend, make she close mouth. She no fit see where dem dey beat her friend, make she close mouth. Say na why she even dey do all these things. She talk am for one live session wey she get with Daddy Freeze. But my people, make I still dey tell una wetin the lawyer come talk to take destroy May. And again, my people, wetin I see for this matter, you know say Sarah Martins, Yul Edochie na her friend too. No be just Judy Austin she dey fight for. She dey fight make her two friends, make they dey at peace, but she dey do am the wrong way, and she dey do am like say na her own matter. They go leave this matter for her and e go fall for her head berekete. So my people, the lawyer come talk say e be dey hear say they come go accuse Sarah Martins, say wetin Sarah Martins talk say na May na im make her husband go marry another wife. Meanwhile, the lawyer say all those things na lie, say e don watch the live recording, say na lie they just dey lie for Sarah head. E come talk say they come say Sarah need to come apologize. E say Sarah don already first apologize na. Wetin she come dey apologize for again? Even though say the apology no dey needed, she no do anything wrong, Queen May, wey make her suppose apologize, but she still come dey apologize. Say because she wan make peace reign, she wan be say she be peace ambassador. But all these things, e no just be fight against Queen May and Sarah. This thing now na fight against lawyer and lawyer. If you notice now, this lawyer wey Sarah go bring from Cotonou, the man come dey talk against the other lawyer wey Queen May bring. And no be so they dey do things. How you go come dey talk against person wey una gather dey business because of women and polygamous matter? This thing no make sense, my people. Na make una dey follow me dey reason wetin these lawyers dey do. E good? No na, e no good. So my people, I go thank una for una support. I go thank una say una watch to this extent, and I wan know wetin una think for the comment box, and make una continue dey share this video. Bye guys, see you later. God, where do I start from? Where do I start from? Please, I'm here to. I'm here. I'm here to tell you all that. I'm here to tell you all that Sarah's Place Empire is starting 50% promo discount tomorrow being Monday. Okay? Yes! Come to Sarah's Place Empire and patronize us. You know?